Ha lo, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍhkiˇshaˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo deh chehˇ taˍ ve Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ lo k'ai ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ, yawˇ hui oˇ kaꞈ deh chehˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ nyi poˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui deh taˍ kuiˬ lo k'ai leh k'oˆ ve, Paw hkuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ taˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve mawˇ gu leh yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-o. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui choˬ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw sheˍ ve pa taw, yawˇ hui yaꞈ k'aw shiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ awˬ paˇ neˇ lo taˇ k'ai. Ta k'oˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ awˇ hpaˍ loˍ hk'e vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ k'ai-o. Maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o ngaˬ hui guide tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw shiˍ maˍ shehˇ maˍ paˍ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teꞈ laˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ ca piˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw maˇ shiˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve puˍ cawˇ bon kawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e tiˉ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui internet awˬ hk'aw lo Google Map k'oˆ ve, internet awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui k'ai gaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ a nyi k'o, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ shiˍ kuiˬ lo g'a k'ai kaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga peuˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ-oˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ tawˆ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma kaꞈ uiˍ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo nyi shehˆ nyi chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh gu law taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ taˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ mawˬ k'o nawˬ hui mawˇ haˉ gu leh awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ la-oˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi taˆ leh, oˇ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ lawˬ awˬ k'aw ji lo jehˇ a laˇ k'o, iˉ kaˆ chi kaꞈ jehˇ tuˬ ve, awˬ naw ve yaꞈ la ve kaꞈ jehˇ ve, awˬ hawˉ ve kaꞈ fiˍ peuˬ-e tuˬ ve, goˇ lehˬ ve hk'aw g'a k'ai tuˬ ve, awˬ lawn k'o, nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw chi aꞈ g'uˇ suhˍ sheh maˍ laˇ paˍ chi awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇshuˆ k'oˆ piˇ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ leh, chaw Yeˍriˆhkoˇ paˇ lo tawˆ la taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ k'ai jaw ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, lehˬ shawˉ pawˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e naˍ, hpaꞈ nyi kaꞈ leuˉ leh maˇ shiˍ. Nyiˇ nyi chi hk'awꞈ ve awˬ nyi haˉ k'o yaꞈ nyi awˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui loꞈ laˇ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shiˍ paˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ chi ve htaꞈ hpanˍ jeˬ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi sheˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ sheˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui sheˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui te k'ai ve k'o, ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo k'ai-oˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'a teh tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui awˬ puˍ lonˉ yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ keu leh, miˬguiˬ chi htaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ poˆ taˆ la leh, poˆ tawˆ la leh, iˉ kaˆ teuˇ leh, oˇ iˉ kaˆ hk'oˆ ceh haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha tiˍ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ fiˍ ce leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo teh sheˍ ve, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo Noˉaꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma kaꞈ awˬ suhˉ hk'e le yoˬ. Miˬguiˬ kaꞈ awˬ suhˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ chehˇ jaw kuiˬ maˇ heˆ, yawˇ k'ai jaw kuiˬ maˇ heˆ, yawˇ te miˬ maˇ sheˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ suhˉ suhˉ hk'awꞈ yawˇ g'a loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ taˍ te le. Noˉaꞈ lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ awˉ lawˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ naˉ, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ hpanˍ ve ceuˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ mawˬ jaw ve, maˇ hpuˇ jaw ve, maˇ gaˬ jaw ve, hk'aˬ hk'e te miˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ tehꞈ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha na nyi, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai hpehꞈ ve yoˬ awˬ lawn Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve pa taw, hk'awꞈ g'a k'ai tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Tawˆ la k'oˆ k'o tawˆ la ve, k'ai k'oˆ laˇ k'o k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ, G'uiˬsha geh na nyi tuˬ, yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˉ lawˉ peu te ve lehˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ te ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ na nyi tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ gaˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ gaˬ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ peu yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ na nyi ve, tuˉ tanˇ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui tuˉ tanˇ ve ceh dawˇ ve, tuˉ tanˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ law na ve, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, hk'awꞈ k'a k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ, hk'aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve hk'a suh yawˇ a shaꞈ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ to k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ pa hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e tuˬ dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha na leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ hpaw-e. Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ hpawˇ lo ca hpaw chehˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo muiˬ caˇ tcuh ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ha pun k'awꞈ maˇ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ meuꞈ ve kaˇ ve chi ve aꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hpaw-e tuˬ dawˇ nyi htaˇ, yawˇ a loˍ awˉ lawˉ peu maˇ te, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ na leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ taˇ k'ai k'oˆ ve pa taw maˇ k'ai, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai leh, yawˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu awˬ ha pun awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai cawˇ ve, g'a te cawˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ hk'aiˍ leh maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ ca gaˬ la puiˉ kaꞈ, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha na nyi, hk'aˬ k'ai cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai cawˇ ve le, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ kuiˬ lo k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ beˆ maˍ laˇ kuiˬ lo k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ naˆ hk'a shuˍ yoˬ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ceh tiˉ gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 10 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ geh, awˬ viˉ paˍ g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ awˬ pa geh heˍ yuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ paˍ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw yawˇ g'a hpaw-e ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ g'a hpaˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'a hpaˆ ve, maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˆ i jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ hehˉ. Ngaˬ pa ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ hehˉ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ zuhꞈ aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, mvuhˇ naw ma lo go lonˉ te ce la ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh, nawˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, mvuhˇmiˬ chaw nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, nawˬ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh naˉ neˬ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yaˍkoˆ htaꞈ ma te le, yawˇ oˇ kaˬ lo awˬ ti oˇ ve htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e geh k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ geh chehˇ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ka tiꞈ te leh bon lawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve k'o, ngaˬ g'a ve teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ chi cawˬ kuiˬ lo tawˇ yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve Yaˍkoˆ kaꞈ yoˬ, maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ, nyi ma dawˆ i gaˇ i htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ chi baˬ laˇ tehꞈ dawˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ maw piˇ ve hk'e, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ suhˉ leh g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh ngaˬ hui awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve. Cawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve law. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh k'ai chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai paˍ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha aꞈ nyi a taꞈ, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ na a taꞈ, G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˆ ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai k'o, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw taˍ taˍ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te biˇ g'a ve, te hawˆ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ, ngaˬ hui hk'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Beˇ maˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naˍ laˇ piˇ-oˬ meh. A ve a kawˆ ve laˇ leh, puiˉ nyi ve htawˇ ve law, htawˇ ceh g'uiˬ awˬ to toiˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi yaˇ nuˇ hui veuꞈ jiˇ k'a jiˇ lo meh. Yaꞈ nyi nyi daꞈ te nyi lo, yaꞈ peuˬ peuˬ daꞈ te ha lo, chaw kaꞈ teˇ geh kuˬ daꞈ leh g'a ha leh jaˇ. G'uiˬsha shiˍ yuˬ la pa taw, hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Daꞈ ve Laˇ huˍ paˍ hui-oˬ, nawˬ hui awˬ hkiˇ awˬ naˬ lehˬ, a vaˬ lawˬ hawˉ shaw ceh maˇ ceh hk'e daꞈ jaˇ. Hkui cawˬ hkui dawˇ dawˇ daꞈ jaˇ, laˇ cawˬ laˇ dawˇ dawˇ daꞈ jaˇ, a vaˬ lawˬ hawˉ a pawˆ oˇ hk'e le daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi nyi daꞈ te nyi lo, yaꞈ peuˬ peuˬ daꞈ te ha lo, chaw kaꞈ teˇ geh kuˬ daꞈ leh g'a ha leh jaˇ. G'uiˬsha a shiˍ yuˬ laˇ pa taw, hk'aw suhˍ ha suhˍ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha oˇ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Daꞈ ve Laˇ huˍ maˇ hui-oˬ, nawˬ hui awˬ hkiˇ awˬ naˬ lehˬ, maˇ pa suh ve ehˉ hui hk'e nawˬ hpu daꞈ jaˇ. Nawˬ ve hkui sheh laˇ sheh lehˬ, nawˬ ve uˉ hkeh mvuhˇ ehˉ htawˇ, maˇ ca hk'aˇ ve ehˉ hui hk'e nawˬ hpu daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaꞈ puiˉ puiˉ daꞈ teˇ ha lo, chaw kaꞈ teˇ geh hpu daꞈ leh g'a ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha shiˍ yuˬ laˇ pa taw, hk'aw suhˍ ha suhˍ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha oˇ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ.